Wah, ada truk konvoy mau ambil pesanan pasir, guys. Ayo kita bantuin naikin pasirnya ya. Oke. Beb dengkulnya yang gerak. Semua truk sudah terisi penuh ya guys. Sekarang lanjut ke lokasi tujuan. Let's go. Om jangan naik, Kalau kalian suka dengan video ini, bantu aku like dan subscribe ya guys.